Umiartorlunga ukkuissanik Sisimiuniilluta tuniniaasoqartarami. Taava pisiarnikuuvunga sanaalukkami. Taava ukkuissualaluat. Taava Holstebromi paasigakku ukiut imaat sanaaluttartut. Uanga ilaginajoq taamaallaat tuttunassuani ipulerlugit ululiortarami. Taakkua sanaaluttaraluarput. Kingusinnerusukkut 80-imi aatsaat siullerpaamik ukkuissat misilippara kalaallisuat qaliani, Holstebro kalaallisuat qaliani. Tappikani taama sanaaluttarami. Attumisaannarnikuullugu ilikkarpara qanoq sanassallugu. Taamani ukkuissanersutuaapajaamuatsiarpoq maannakkut ajorutereerpoq. Upernavinnguaq. Mathias Sjøstrøm. Marluusut sanaaleqatigiittarpugut. Taamaasillunga ilinnialerpara ukkuissanik. Taava sunaaffa kalaallisuanut allakkanik tunisaraat. Taava taakkua saniatigoorutigalugit sanaaluttarpugut kalaallisuanut. Taamaasillunga ukkuissanik ilikkariartorpara ukiut marluk. 87 tungaanut Holstebromi ilinniarama imminut tassani. Mathias Lystrøm ajunngikkallarami siunnersortarpaami. Taava paaseriarakku iluamik sanaaluttalerpunga taama kalaallisuanut tuniniaasalerlunga saniatigoorutigalugit. Antuut, taava Anton Berthelsen, Nuummiu. Nuummi inunngorpunga 55-imi maajimi. Angajoqqaarivakka Jørgen aamma Julia Berthelsen. Tamanna peroriartorpunga. Qanoruna 16 missaani ukioqarlunga 72-imi Qallunaat-Nunaannukarpunga sømandsskoleriarlunga Frederikshavn. Sømandsskoleriarama atuaqqikkusukkama taava maani 10. klassi isumannarnikuunnginnakku umiartornermik ilinniariartorama. Taava sømandsskoleriarlunga 73-imi. Qanormaa Haslev Håndværkerhøjskolemi atuarnikorsuullugu 9. klassi peqqippara. Ukioq ataaseq qaangiummat Aalborgimut nuuppunga. Nuutitaarama. Nunatussaagaluara Haslevimi. Taava Aalborgimut atuagaluarama 10. klassimut. Aamma taamaatsittuarakku assigiinngitsut pissutaallutik. Juullip tungaanut AG-mi takoriarakku maskinarbejderit Aalborgimi ilinniartut aallartittussat. Kalaallisuaninngaanniit qinnuteqarpunga. Taava 74-iminngaanniit 78-imut maskinarbejderit ilinniarpunga. Isumannaarlugu. Taamaareermat Holstebro kalaallisuat. Ukiut sisamat Aalborgimeereerlunga kalaallisuat Holstebromiit alakkarpara aamma atuaqqikkumallunga. Kisianni aamma atuarnera aamma unitsittorakku. Taava kalaallisuaniinngilara. Ukiut sisamat kalaallisuaniippunga Holstebromi. 78, 79 tungaanut. Taava 79-imi siullermik oqarlunga, makkua ukkuissat Taava nalugakkit. Taava uniaatsuarsi Holstebrominngaanniit umiarsulerpunga. Uniaatsuarsi naallugu Aalborgiminngaanniit nunatsinni ukiup affaq uteqattaarlugu taavalu ukiup aamma affaq diskomi. MS Diskomi Nanortalimminngaanniit Upernavimmi uteqattaarlugu umiarsuata. Taava kinusinnerusukkut uniaatsuarsi naagga Aalborgimi uteqqippugut diskomut ilaalluni taava. Aamma eqqarsaanerama aamma uterpaluguma aatsaat nunatta sinnera takujumaara KGH-mi taanna. Aalborgimioqigama oqaaseqarnanga. Nalunngisakka Aalborgimioqatiginikuusakka najugaqarpiariarlugit 25-ssarlunga Holstebromeqaqqikkama. 80-imi. Taava umiartorlunga ukkuissanik Sisimiuniilluta tuniniaasoqartarami. Taava pisisarnikuuvunga sanaalukkami. Kisianni ukkuissuaq nalugakkit. Taava Holstebromi paasigakku ukiut imaat sanaaluttartut. Uanga ilaginngajorukku taamaassaaq tuttut nassuani ipulerlugit ululiortarami. Taakkua sanaaluttaraluarpakka. Kingusinnerusukkut tassa 80-imi. Aatsaat siullerpaamik ukkuissaq misilippara kalaallisuat qaliani, Holstebro kalaallisuat qaliani. Tappikani taama sanaaluttarami. Attumisaannarnikuullugu ilikkarpara qanoq sanassallugu. Taamani ukkuisserisutugaapajaannguatsiarpoq maannakkut peerutereerpoq. Upernavinnguup. Mathiasiusut marluullutik sanaaleqatigiittarpugut. Taamaasillunga ilinnialerpara ukkuissamut. Taava sunaaffa kalaallisuanut allaffianut tunisaraat. Taava taakkua saniatigoorutigalugit sanaaluttarpugut kalaallisuanut. Taamaasillunga ukkuissamut ilikkariartorpara ukiut marluk. 87 tungaanut Holstebromi ilinniarama imminut tassani. Mathias Løvstrøm ajunngikkaluarami siunnersortarpaami. Taava paaseriarakku iluamik sanaaluttalerpunga taama kalaallisuanut tuniniaasalerlunga saniatigoorutigalugit. 87-imi ukiut marluk qaangiummata Aleqamma Nuummut qaaqquaanga nammineq nitaarnikuugami. Taava ineqarfiginikuuara. Nammineq nitaaraluarama aamma akiliinngitsoorsuarlunga anisitaagama. Taava taamanersuarli ukkuissaannaavik inuussutigigutta. Uanga suliaajorusunnginnama taamani. Inuussutigit tamanna tamaat najugaqartarput. Angerlarsimaffiornikuullunga. Taava nuanninngikkaluarpoq. Tamanna piumasarami. Ingerlaannaq oorisigaluni nunguttarama tunniullugit, nerisassissullugit aammalu taava kukkullunga ilaannikkut aniniarit. Allatullu ilai ajunngitsorpassuupput tamanna. Aatsaat siorna ukiut qassersuaq qaangiukkaluarpoq. Aatsaat siorna kommunimit initaartinneqarpunga, initaartinneqarpunga. Holstebro kalaallisuanik tassa sanaalukkaangat eqqaamanngilara siullerpaamik sunaana inuliorpunga. Aamma ullumikkullu inuit sammineruakka uumasullu sammivallaarmata. sungiusagassat suli ilinniagassalerujussuuvunga uumasut tungaatigut. Kalaallisuanik tunigaangatsigit kalaallisuanik ataatsimoorlakkorsuugatta. Sanaakka ammukaatereerlugit tunitinnagikka pisorusaataa aamma tamavitta qitutsilertarpugut, kinaa isigiinnariarlugu ilagut qitutsilivilluta aamma uanga una kimuguna assingusuka ila. Soorlumi una ilisarnagara. Tassa taamaalillunga suli sammiuaannarpassuussaaq. Nuummut pigama 82-imi. Taava sunaaffa kalaallisuata sanaaluppaalussuakka 40 missaaniittut maanga Nuummut nassiussimagakkit. Tuniniarneqarniassammat saqqummersitsigalugu. Taamali Simerneq Hans Lyngekkut allallu atuartitilerpassuit saniatigooratsigalugu qalipaasertut. Aamma eqqumiitsuliortartut ila tanngortikkaminga. Taavalu saqqummersitsisarluta ukiut aamma upernaat tamaasa poorskip nalaani. Kisianni uanga qatsukkakka peqatigiiffiliugaluartut ukkusisserisut aamma ataatsimiinnik nalupajaaratta qanuinnersuut taamaattuaannangajappitta. Taava taamaatiinnarpoq taanna ukiut arlalinnguit atoraluariarsinnarpoq. Tassami aamma Nuummi taamanikkut 80-ikkut qeqqata missaat sannaveqanngivikkatta tamatta tamaat sanaaluttaratta. Aamma Siumuugaluarpoq Karl Christoffersenikkullu Tippikasiigaluarlu, Saaqqakkullu, Qittuulaaqqakkullu, Siumuup kiilereeraanni sanaaloqatigisarpakka. Taava ikkattunut ukkuissanik aallertarluta. Aammalu Quassussuarmut. Quassussuup ukkuissaa aallerfilertartarparput taamani. Quassussuarmut pisuinnarluta nammattakkamik nammalluta. Aquuteralammik ikkatunut. Aammalu Uummannamut anaanama inunngorfiani. Nuukkanerluaniikkut. Taassuma aamma ukkuissaa aamma sammisaratsi. Ukkuissat assigiinngitsuugami. Una ussissorsuuvoq Nankaari. Kisianni ajunngilaq, sapinngilara. Nuannertaraa nuukkanerluani taqqamaniilluta ulikkaarpoq ukkuissarpassuaq. Sissaminngaanniit 500 meter sinnerlugu tappikani qaarpiaani ukkuissarpassuit qalipaat assigiinngitsut. Piumagaanni tappavungarsuaq aallarsinnaavoq. Sermersuaq tappikaneeqatigisartuuvoq Nukatermiu. Piiaalluta ammukaassuisarluta. Taava allaat snescooteri nassarlugit tappavunga ammukaassuiseqattaarpoq. Nammineq angallateeralerpoq. Joo. Naa, uanga una tassa imminut oqarama inuussutigisinnaaniarlugu. Taava aalajangerama tassa inuussutigiinnarpara ullumitsitut. Imaluunniit oqarluaannaraanni siorna inutaartitaagama juunimi. Taava kommunimi pisalerpunga. Kisianni saniatigooralugu suli ingerlappara. Imaat, naammaannarluni sanasarama illumut akiliisinnaanngilanga imaluunniit. Nerisassanik iluaqutigisarpakka allanngorlugit. pisiniarfinni tuniniarnerugakkit. Soorunami inniminniisortarpoq, ima sivitsortuartarami inniminniisut. Taamaattumik pisiniarfinni tuniniarnerugakkit. Naa, tunniussuuttarat ilai ilaquttannut tamaat tikeqqammeqqanikkuulluni. Uanga nammineq pisiniannginnakkit suuterinnginnama tamakkuuterinnginnama ingerlaannaq tuniinnartarpakka tassa inuuniutigalugu atuakka. Nuannarisaramikkit pisiarisarpakka. Sanaaloqatigiilluta tappikani Kuassussuarmilu sanaviit assigiinngitsut aamma angerlarsimaffigaarmata ima illuarakasinni. Arlaliulluta tassa inuussutigalugit sanaaluttarnikuuvugut ukiukkut aasakkut primusiliinnarluta tassa illut Tasiiliakorsuit ilai oqqupajaaq najugaqarfigalugit imertartarpugut saanami imaluunniit arlaannik imertarsinnaavugut taava nammineq primusilerluta nerisassiortarpugut tiiliorluta kaffiliorluta. Ukiut qassaarnitsiginissaanni taamatut inuunikuuvoq. Ilakka suli inissarsinngillat kisianni aamma suli sanaaluttarput. Taakkuunerulluta ilagut ukkuisseeratigut aamma peerutereeramik, ingammik, najugaqarfiusakka ukiorpassuarni ilaquttatut ataqatigiilluta. Nuannertaqaaq. Eqqaallugit maqaasinertaraluarpoq. Maannakkut ikinngutiga aamma nammineq ineqannginnami taava, uanni tukkusarput arlallit, nalunnginnami qanoq nuanninngitsigisoq angerlarsimaffeqarnani. Taamaattumik initaareeraluarlunga najortuarpakka sanaaloqatigiuarlugit. Ukua sanaalukka kapistigisoqartarpummi ima maannakkut aamma avannaaninngaanniit aamma pisiortortoqarpoq ima aalajangersimasoq aqqutigalugu pisiortortartuni. Aammalu pisiniarfinnut maani aamma Nuummi tuniniarluni. Qujanartumik pisiariuartaramik. Siornajuna juullilersoq isikka ajortikkiartoramik una atorlugu iakkussartuarsi nuannarisorujussuuvoq juullilersoq. Taamaattumik tikivillugit atuarsinnaajunnaarakkit. Una saammaq isigisinnaannginnami. Taava sunaaffa una talerperlu gråstærilersoq. Upernaarli nakorsiaakkakku suli utaqqivunga kisianni paasiniaallunga aatsaannguaq nuipparami nakorsaqassaaq qanoq iliortarnersoq. Aamma utaqqeqqissaanga maannakkut tikivillugu ima isiorlunga qullilersorlunga sananiarsarisarpunga ilai takusinnaaneri iluarsaattuartua. Inequnaalliartuinnarlaraluara. Kisianni soorunami anneruniaraanni angusinnaavoq. Aamma sungiuttornikuullugu. Uanga inuussutiginnerusukkaluarakku angerlarsimaffeqarnanga kisianni taamani ukiut marluk qaangiupput tassami. Ukiut marluk ajat. Samani pequusivik qanormaa quersuaasukorsuaq tasamaniittoq. Paassaasivikorsuaq. Takanani najugaqaratta aamma angerlarsimaffeqanngitsut allat. Takanani aamma tukkulaarput taama. Kisianni apisaqattaalerami. Aamma mattussaagatta takanani anisitaalluta kommuniminngaanniit. apeqallaarluni. Matu tamaat qulaassutut niuatunnersuakisima anisitaatta. Aamma iseqqissimagami suli parnaarsaatit ikkunneqanngitsut inuusuttuaraammik ikani iserlerpaamik niualu. Aamma parnaarussimavaat ukiut ullut qassittanni tamassua missaat. Tammaaleratsigu kommunimi politiinut oqaatigiartoramiuk inuusuttut. Taava annippaat sunaaffa taquatuannguamini inuuterusaaq parnaaqqasoq. Taava sumiissuugut. Taava Nuup Kommuniata sannavia atortalerparput. Taava pisarnertut tamanna tamaani kasuttoqattaarluta siniffissarsiortarpugut. Inussiarnersorsuit amerlaqaat. Aatsaallu siorna initaarput. Kisianni upperissaanngitsoq nuannarinermi taanna alarsinnaanngilara. Allanik sammisaqarneq ajorpugut, tassa sinniimmukarlunga sanaaluttuami. Joo. Kisianni nuannersumik atorlugu misigisimavugut. Nammineq tassa titartaasaraluarpunga suliussallunga. Kisianni titartakkatta toqquinnartarakkit aamma ukkuissaannaanngitsoq allanut eqqarsaasersorlugu marraat. Imaluunniit sapiisit, imaluunniit assigiinngitsut isumassarsiat titartaannartarpakka toqqorlutillu attussaniit ilaat pitsaasorujussuugaluarput. Makkua maannakkut atuutilersut. Iværksætteriler. Tamakkununnga immaqa oqaloqateeriarlunga ukua isumassarsiarivakkit taava aamma taakkua iluaqutaasinnaapput nunatsinni tuniniaganngortillugit. Tassami uagut iluaqutaasorujussuuvugut tamakkulerisartut tuniniaasaratta isaatitsiuarpugut. Kisianni ajoqutaa maannakkut sannavik ulikkaartuaannavippoq sanaaluttorpassuarnik. Kisianni aamma sinerissami allat sannavissaqanngitsut pissarsitikkumaannaraluarput. Immikkoortitsinatik tamanut ammaallugu. Sannavitaartut amerlanerusariaqarput aaqqissuulluarnerusoq. Maqaasinertaqaat ukua peerutereersut ilannguuvoq aamma utoqqalianik. Aamma sanaalukkunnaarami tamatta ajoquteqalaaratta ima. Uanga isikkut ilagut allanillu aamma. Kisiannimi suli ingerlattarpaat. Aamma una maannakkut angallateqarnata ukkuissanik pissarsiniarneq ajornartorsiutigisaratsigu taamaattumik maannakkut ilatta Atammimiut ukkuissaataat tikisitsisarput. Aamma aamma tikisitsisarput. Taakkua pisiarisarpagut sanaalunniassaataat. Taava uagut sanaalukkugut pisiarisarpaat. Taamatut ingerlasorujoorput. Nuannernerussagaluarpoq angallatissaqaraluarutta taqqamut ilummut ukiortinnagu. Sillimmatinik ukkuissanik imaluunniit tuttunassuunik allatulluunniit. Sillimmateqarnissaq ukiukkut ila akussua sakkortunermut. Taanna nuannaartut atorput. Tassa soorunami nunaqqatigiittarpugut ilaanni ilaa, tassa soorunami aamma mamarigatsigu soorunami ataasinnguartualaartarpugut aliikkusersorluta. Imatorsuaq makkua imerniartarfiit iserneq ajorpakka uanga sakkussaaginnarlugu. Qaqutigiinni isertarpugut. Uanga taamaammat ukua arsarneq ajoraluartumilli atuakkat atuarsinnaajunnaarpakka nuannaartorlugit assigiinngitsut atuartarlugit. Immitsinnullu ilaanni sammeqatigiilluta oqaluttualiorluta qitutsiliivilluta nuannisaaqatigiittarpugut. Ja, tassa ullut tamaviisa sanaalukkut naammagu. Taamatut inoorivugut. Aamma Brugsenip saavani ilagut tuniniaasarami. Uanga qaqutigerujussuaq taakani tuniniaasarpunga. Ja, qujanartumik tuniniaaffissaqaratta nuanniippoq aamma malunnartorujussuuvoq turistit amerlaartugamik. Taamaattumik qaffassarneqartariaqarpoq. Sinerissami aamma allat aamma tuniniaasarnissaat eqqarsaatigalugu. Aamma uagut inuiaqatigiit taama ikitsigaluta nunat allamiorpassuit ikerarlutik. Aamma nutaarsiassatut atortaramik. Nuannequtaat taanna. Uanga sanaalunneq ingerlatiinnarusuppara. Ajoraluartumilli isikka ajortikkiartuaramik aamma nunatsinni aamma tappiitsoqarpoq. Aamma gråstæreertut isiluttut amerlaqaat. Kisianni tupinnaqutaa peqqinnersaqarfimmi. Nakorsaqannginnami isit nakorsaanni. Qanoq amerlatigigaluarneq qanoq sivisutigisumik utaqqisaraluarnerput. Taanna pitsaanerusumik aaqqissuunneqarnissaa kissaatigisarpara. Taavalu sanaaluttartut tamaasa. Pitsaanerpaamik atuaqarnissaanut kissaallugu. Inuulluaqqukkit.